Beth yw'r ddiemwnt ddryta yn y byd ar hyn o bryd te? Y cylunan. Cylunan? Do. Fe ffindo nhw'r garreg yn De Affrica rhyw ganrif yn ôl. A dorwn nhw'r garreg i hunan mewn i tua 10 brif garreg. A allwch chi weld y cerrig i hunan yn y tŵr yn Llunden. Mae'r cylen yn gynta yn y septer y frenhines. Mae'r ail garreg wedyn yn y goron y frenhines. A'r trydydd y pedwaredd, mae'n gwisgo fel rhywbeth personol. So, mae hawl da bob un fynd i weld nhw yn y tŵr. Ond ddim i gyffwrdd. Ond ddim i gyffwrdd o gwbl, na, ddim o gwbl. Mae hanner ohona'n dweud, beth yw'r ffys ynglyn â rhywun garreg fach, wel, dwi ddim byd mwy na darn o wydyr. A dwi'n mynd siŵr, a fydden ni'n gwybod y gwaniaeth rhwng wydyr a diemwnt mewn gwirionedd. Wel, na'n hollol. Ond mae rhaid chi feddwl fel pob peth arall yn ein bywydau ni. Ni wedi creu y byd diemwnt wir yn rhywbeth fwy na pethau eraill. Mae e fel darlun Rembrandt neu rhywbeth fel yna. Mae pobl yn bolon talu mwy am rhywbeth. Achos i ni wedi creu y byd na. Rhywbeth ffug yw e. Mae'n rhywbeth ffug. Odi, wrth gwrs bod e. Mae diemwnt, maen nhw'n gerrig bach rhan fwyaf ar amser. A chi'n talu lot fawr o arian yn pethau bach. Ond dwi ddim ond siarad fusnes mas fan hyn. Ond i ni wedi creu'r byd yma. I ni gyd moyn pethau i wneud yn bywydau ni'n fwy llawn a i ni'n meddwl bod ni'n fwy hapus. Ond na pam i ni'n prynu pethau fel un mwyn rhoi rhywfaint o hapusrwydd yn ein bywydau ni. Diamond is a girl's best friend. Mae e. Dwi eriod wedi cwrdd â pobl neu menwod sydd ddim licio diemwntiau.